Tere teadushimuline raketisõber, kes sa oled taas kord leidnud oma tee Rakett 69 veebisaadete juurde. Täna räägime sellest, kuidas tuvastada erinevate metsloomade koljusid. Koljude määramise esmaseks tunnuseks on kindlasti kolju suurus. Näiteks, kui sa leiad metsast 2 koljut ning tead, et üks neist on metssea oma ning teine siili, siis on üpriski selge, kumb on kumb. Meie ülesandes on koljude suurus muudetud ning seepärast ei saa enam nii lihtsalt vahet teha erinevatel koljudel. Meie koljud on kõik ühesuured ning siin tulebki hakata vaatama teisi tunnuseid. Samuti on kõik need loomad suhteliselt ühesuguse peakujuga. Seega ei saa ka selle järgi väga lihtsalt hinnata, mis kolju kuulub mis loomale. Vaatame koljusid aga altpoolt ning jälgime nende hambaid. Lisaks koljudele on võistlejatele antud ka igat looma kirjeldav sedel, kus on kirjeldatud nende suurus, nende toitumine, elupaik, kehaehitus ning mõned muud huvitavad tunnused. Nendest 4 loomast üks, nimelt põder, on taimtoiduline ja mäletsejaline. Mäletsejalistele on omane suu kaugelt tagaosast algavad hambad. Seetõttu saame kohe panna paika, et see kolju kuulub ainsale mäletsejalisele ehk põdrale. Ülejäänud loomadest üks on kiskja, üks segatoiduline ning üks putuktoiduline. Kiskjale iseloomulikuks omaduseks on teravad kihvad, nagu me näeme sellel koljul siin. Need teravad kihvad kuuluvad rebasele ning saamegi panna paika teise looma, kelleks on rebane. Nüüd on meil alles jäänud metssea ja siili kolju. Siili hambaid mina isiklikult looduses näinud ei ole. Küll aga on metsseale omased kihvad, kuid erinevalt lihatoiduliste kiskjate kihvadest on metssea kihvad tihti käändunud külje peale ning seesama kihv siin on üks väga oluline tunnus, mille abil saame määrata metssiga. Seega teame, et see kolju kuulub metsseale. Ning 4. on meil ülejäänud siilikolju. Siil on putuktoiduline ning putukatele on omane tugev kitiinkest. Kitiinkesta lõhkumiseks on ka siilil väga teravad hambad, kuid erinevalt rebasest ei ole siin suuri kihvasid, mis kohe silma paistaks. Sellega olemegi määranud ära ka meie 4. kolju, milleks on siil. Nüüd on teada, mis kolju kuulub millisele loomale. Kuid kõigil ei ole nii tugevaid bioloogia teadmisi, et niimoodi hammaste põhjal need koljud paika panna. Sellel ülesandel on ka üks palju lihtsam ja loogilisem lähenemisviis. Nimelt on need loomad kõik päriselus erineva suurusega. Kõige väiksem on siil, temale järgneb rebane, seejärel metssiga ning kõige suurem on põder. Kui me vaatame erinevas suuruses loomasid, siis me näeme, et nende erinevad kehaosad on erineva suhtelise suurusega. Kui me võrdleme seda aju suurust, mis mahuks kõikidesse nendesse koljudesse, siis näeme üpris selgelt, et väiksema looma aju on pea suhtes oluliselt suurem kui suure looma aju. Samamoodi näiteks silmadega. Kui me vaatame kõikide nende koljude silmakoopaid, siis mida suurem on loom, seda väiksem on see silmakoobas kogu kolba suhtes. Niimoodi saamegi teada, et suure silmakoopaga loom on tegelikult hästi pisike ja väikse silmakoopaga loom on hästi-hästi suur. Ja nii lihtne ongi panna paika, missugune kolju kuulub missugusele loomale.